Artis Rizky Bilar angkat bicara usai dituduh naksir lawan mainnya Valerie Tivanka. Pasalnya, saat diketahui sinetron Amka akan tamat dengan akhir yang penasaran, Lesti tidak menyangka Bilar lakukan hal ini kepada Valerie di lokasi syuting, yang bikin satu tim dari televisi beberkan kejadian itu kepada Lesti Kejora. Produser Amka mengaku kewalahan digeruduk oleh warganet saat banyak yang komentari sinetron Amka dengan penuh hujatan. Akhirnya, memutuskan akan segera mengakhiri episode tayang mereka. Ada satu orang tim dan kru dari televisi yang beberkan satu kejadian di lokasi syuting yang bikin semua orang marah. Banyak warganet yang menuntut agar adanya klarifikasi dari Valerie Tivanka atas video yang viral itu. Apa yang terjadi? Berikut ulasannya dalam news update kali ini. Menjelang series Amka berakhir, Rizky Bilar sempat dibuat kecewa dengan penggemarnya yang tidak bisa menaikkan rating dari sinetron itu ke posisi pertama. Kini, Rizky Bilar mengeluarkan sebuah trik untuk menarik perhatian penontonnya. Dari pantauan banjarmasin.post.id, Kamis 28 Maret 2024, melalui Instastory-nya, sang aktor membuat sebuah kuis untuk penonton Amka. Bagi pemirsa yang menonton Amka, kiranya agar memposting satu instastory. Bagi yang beruntung akan mendapatkan hadiah uang Rp100.000. Syaratnya instastory yang mendapatkan adalah di-repost oleh Rizky Bilar. Namun apa yang terjadi? Trik ini pun juga tidak membuahkan hasil. Malahan banyak dari netizen semakin merujak sinetron Amka serta Valerie Tivanka hari ini. Masih saja ada orang-orang yang menaruh rasa iri dan dengki kepada Lesti dan Bilar. Salah satunya tudingan terbaru dari mereka kepada Rizky Bilar. Tentu saja, tudingan tersebut membuat Rizky Bilar menjadi geram. Banyak yang mengira, netizen nampaknya masih banyak yang belum melupakan masalah kasus KDRT yang dulu dialami oleh Lesti Kejora. Bersamaan dengan itu, keburukan dari suaminya Rizky Bilar juga ikut terekspos yang membuat publik geram hari ini. Hingga kini, tak sedikit juga yang menuding Rizky Bilar hanya menumpang tenar berkat nama besar dari Lesti Kejora menciptakan lagu, karena Lesti sudah dapat dipastikan lagu apa saja yang dilakukan oleh Lesti akan tenar. Makanya banyak yang menilai Rizky Bilar hanya menciptakan lagu hanya demi tenar melalui Lesti Kejora. Namun saat lagu itu dinyanyikan oleh orang lain malah tidak tenar, seperti lagu yang diciptakannya kepada Rizkur atau Rizky Kurniadi yang tidak tenar seperti lagu Lesti Kejora. Tudingan seperti inilah yang membuat Rizky Bilar geram hari ini. Tapi malah dapat hinaan yang pedih dari orang-orang yang tidak memiliki hati dan nurani. Kejadian ini terjadi setelah hebohnya Lesti Kejora yang memamerkan kolase foto anak pertamanya Muhammad Leslar Al-Fatih Bilar di media sosial berujung dengan cibiran dari segelintiran orang. Perihal unggahan ini, sekelompok orang-orang yang mentalnya dianggap rusak ini atau haters melontarkan ujaran kebencian dengan dugaan ujaran kebencian yang menghina fisik dari anak Lesti Kejora tersebut. Tangkapan layar dugaan ujaran kebencian tersebut dari beberapa haters menyebar luas dan menjadi perbincangan yang hangat dari sejumlah netizen. Hal ini sangat memprihatinkan sekali hari ini. Pertanyaan besarnya adalah, apakah orang-orang ini tidak memiliki hati dan nurani sehingga mereka memilih jalan-jalan untuk bertindak di luar batas sebagai manusia? Atau apakah mereka tidak takut akan azab Tuhan yang sangat pedih di bulan suci Ramadan kali ini? Sementara itu, sejumlah netizen mengecam dugaan ujaran kebencian yang telah dilontarkan oleh beberapa orang ini kepada anak Lesti Kejora. Bahkan banyak yang telah mengecam tindakan-tindakan seperti ini terjadi lagi di kedepan harinya.
Pada enteng-enteng banget jarinya balas netizen yang lain. Secara enggak langsung sudah menghina Tuhan, sembung netizen yang lainnya. Hingga saat ini, Lesti Kejora dan Rizky Bilar masih memberikan respon ihwal dugaan ujaran kebencian yang diungkapkan oleh haters tersebut. Rencananya akan kembali melaporkan akun-akun haters tersebut kepada pihak yang berwajib lantaran sudah sangat meresahkan dan mengganggu hingga hari ini. Rizky Bilar dan Lesti Kejora pun juga mengakui tidak lagi menanggapi hal ini lantaran di saat bulan suci Ramadan kali ini mereka lebih memfokuskan diri terhadap hal yang sangat bermanfaat sembari memperbanyak amal dan ibadah mereka di bulan suci yang penuh berkah kali ini. Bahkan Rizky Bilar sebenarnya terkesan lebih memilih melaporkan kejadian ini hanya kepada Allah Azza wa Jalla semata. Pasalnya, menurut Rizky Bilar, Allah adalah sebaik-baiknya tempat untuk mengadu. Di sisi yang lainnya, pedangdut Lesti Kejora salah tingkah saat bertemu mantan gebetannya secara langsung belum lama ini. Sebagai wanita yang pernah menyukai Rizky Ramadan, Lesti Kejora tak bisa menyembunyikan perasaan senangnya kendati sedang bersama suaminya Rizky Bilar. Artis yang akrab disapa Dedek tersebut bahkan belak-belakan menyanjung paras dari Rizky Ramadan. Memang sangat tampan seperti Rizky Bilar. Meski sempat suka, namun pada akhirnya Lesti Kejora melabuhkan pilihan hatinya kepada sosok suaminya Rizky Bilar. Sementara itu, Rizky Bilar yang bertemu dengan Rizky Ramadan, pria yang pernah disukai istrinya tersebut justru biasa-biasa saja. Bahkan saat diajak Rizky Ramadan bermain golf bersama, Rizky Bilar pun tak menolak ajakan tersebut. Rizky Bilar bahkan mengakui sangat senang bisa menjalin tali silaturahmi dengan mantan-mantan dari istrinya Lesti Kejora, membuat Rizky Bilar menyambut persahabatan tersebut dengan rasa senang. Menurut Rizky Bilar, tidak ada salahnya menjalin tali silaturahmi dan menjalin hubungan baik dengan mantan pacar, karena itu adalah bagian dari masa lalu yang tidak akan pernah mungkin dilupakan. Namun akan tetap menjaga-jaga, jangan sampai perasaan di masa lalu kembali terulang di masa sekarang. Hanya itu saja yang harus dijaga, tambah Rizky Bilar. Dari bocoran yang didapatkan juga akan ada pertemuan lainnya di dalam berbuka bersama nanti dengan para mantan dari Rizky Bilar juga, tutup Rizky Bilar.